Үөһэ Дьааҥылар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэллэр. Тутуу үлэтэ хайдах бара турарын кэлэр сюжетка көрүҥ. Бүтүн саха норуотун биир түһүлгэҕэ түмэр саха саргытын салайсар онус төгүлүн ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа буолар күнэ күнтэн күн чугаһаан иһэрэ олохтоохтору барыбытын долгутар. Билигин контракт түһэсэммит уонча бригада куораппытыгар кэлэн үлэлиир стадиоҥҥа тутуу бөҕө буола турар. Подрядчиктарга туох баарынан барытынан өйөөн, көмөлөһөн, техника була техника, материал була материал барытын булан бириэмэтигэр үлэлэһэ сылдьабыт. Ол курдук ыһыах түстэнэр түһүлгэтигэр ойуу-бичик оһуортан турар сүрүн тутуулары Василий Васильевич Роев маастардаах уран тарбахтаах уустар көрүөхтэн кэрэ көстүү ситэн тупсан тахсарыгар дьулуһаллар. Бу хоту Дьааҥы иһиригэр кэлэммит үлэлиирбитигэр улахан ыарахаттары көрсө иликпит. Дьоно-сэргэтэ үчүгэй, гостеприимнай баар дойдуга кэлэ сылдьабыт. Бригадэбэр аҕыс киһилээхпин. Ааллык маһы оҥоро сылдьабыт. Кини уратыта диэн элбэх лабаалаах маска, дьиҥнээх маска майгынныыр. Уонна барыта илиинэн кыһан оҥоһуу. Маны таһынан биригээдэ Моҕол ураһа киирии арка тутуутугар үлэлииллэр. Былыр-былыргыттан саха илиитигэр туппутун ис-иһиттэн айан, тупсаран, киэргэтэн оҥорор идэлээх. Онон дьэндэйэн ыраахтан абылыыр күүстээх сырдык эйгэлээх саха түһүлгэтэ ытык Дьааҥыбыт сиригэр бэртээхэйдик киэркэйэн тахсан, мааны ыалдьыттарбыт сүргэлэрин көтөҕөн, олохтоохтору астыннарыа турдаҕа. Бука бары сахабыт дьонун Дьааҥыбыт сиригэр түстэнэр Олоҥхо ыһыаҕар күүтэбит. Сонуннарга анаан Екатерина Рыкунова, Анна Михаил Рожиннар, Дьааҥы улууһа.